Hello, I am San. I am happy to be here and to show you, teach you how to speak English today. As you know that 2 years ago, I promised to you that I'm going to show you how to speak English, how to learn English. But because of the work and study, so I'm busy, so I don't have enough time to show you how to learn and guide you some very basic methods to help you be able to communicate with the other people or foreigners. But today I come back here to show you how to speak English and how to learn English from the basic to advanced. But I'm not show you by or in English, but I'm going to show you in my mother tongue language, just for you. Ok, sib ntsib dua na. Sib nyob zoo, tsis yog sib ntsib na, nyob zoo na. Ob xyoos ua ntej ces kuv twb hais tias kuv yuav qhia nej lossis los nrog peb kawm lus Askiv ua ke, tab sis mas vim txoj kev kawm thiab hauj lwm ntau ces tsis tau qhia nej. Tab sis hnub no yuav los qhia nej hais tias ua cas thiaj kawm tau, ua cas thiaj hais tau lus Askiv. Vim rau qhov tias yog nej yog ib tug tib neeg uas nyob rau hauv qhov chaw uas muaj Meskas, ok, muaj Meskas, nyob Meskas teb, nyob Fab Kis teb, ces nej tsis tas kawm zoo li no yeej tau. Tab sis yog nej nyob Nyab Laj teb, nyob Los Tsuas teb, Thaib teb, uas nej tsis paub hais tias yuav ua li cas thiaj hais tau lus Askiv na yom. Ok, vim peb tsis kawm cov thawj txwm zoo li hauv peb ntawv Hmoob na yom. Hauv peb ntawv Hmoob tias kuv no ces yeej muaj cov thawj txwm thiab peb yeej txawj nyeem tias u, k, u, ku, txhawv kuv. Tab sis mas thaum peb saib rau hauv lus Meskas na yom, piv xam tias lub no, yuav nyeem li cas nyeem, vowels, consonants, consonants. Nyeem li cas nyeem? Yes, big questions. No yog ib qho teeb meem loj uas peb pheej ntsib. Yog peb nyob pem toj roob, peb kawm ntawv tsev ntawv, peb kawm, tab sis peb tsis paub hais tias yuav hais li cas li, saib lub tsev ntawv tsis paub nyeem li cas li, noog los tsis paub thiab, yog lawv tab tom hais li cas vim peb twb nyeem tsis yog li, ces lwm tus hais los peb kuj noog tsis raug thiab noog tsis tau, peb kuj hais tsis tau rau lawv nkag siab thiab. Lawv hais tias, hello, what's your name? Koj npe cas? Tsis paub vim yuav noog tsis raug, ces yuav ua li cas thiaj kawm tau na yom. Ces ua ntej peb mus kawm tau lus Askiv, ces cov no yog cov uas yooj yim tshaj plaws thiab yog cov hauv paus thiab yuav muaj feem xyuam yuav pab tau koj tias koj yuav kawm tau zoo npaum li cas, mus yav tom ntej koj yuav hais tau yog npaum li cas, tseeb npaum li cas, koj yuav faj am tau zoo npaum li cas mus yav tom ntej na yom. Ces nej pom kuv cia ob cov loj no, ob phab loj, ntawm no yog cov vowels, ntawm no yog cov consonants. Vowels tag nrho phab no muaj 20 tus txwm. Vowels muaj 24 tus txwm. Tab sis mas ntawm no nej pom tias vowels nws muaj monophthongs and diphthongs. Monophthongs 12 tus, diphthongs yim tus. Ces diphthongs txhais tau tias đôi lossis nkawm, ib nkawm, ib nkawm, ib nkawm, ib nkawm na yom. Tab sis mas monophthongs ib, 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 tsis muaj nkawm na yom. Yuav ua cas thiaj nkag siab tias vowels thiab consonants sib txawv li cas? Vowels nws yuav thông thường thì nws yuav nyob hauv plawv lossis tom thawj ib lub thawj txwm, ib lub txwm ntawd, tab sis consonants nws yuav nyob tom thawj thiab tom kawg li ntau dua. Piv xam kuv, ntawv Hmoob li no, kuv, ok, kuv na yom, kuv, ces vowels yuav yog lub kuv, lub u, u na. Tab sis mas consonants, cov no na nej pom tw, d, z, d, v, m, n no ces nws yeej yog lub tuaj tom ntej lub k, lub vowels lub u, vowels, u, v. Ok, ces yuav ua cas thiaj kawm tau cov no na yom, nkag siab tau cov no. Ces ua ntej tshaj plaws ces peb yuav tsum tau nyeem, nyeem ib lwm kom paub tso, ces kuv mam mus qhia rau peb tias yuav ua cas thiaj paub cov no tshwm nyob rau hauv cov txwm ntawd zoo li no na. Ok, zoo li, tab sis tswv ib qho na, nej pom ob lub i, tab sis muaj ib lub i muaj ob lub tsawv, muaj ib lub i tsis muaj. Lub i cov uas muaj ob lub me, chấm me me li no ces yog lub i ntev lossis u ntev a ntev. Cov Cov uas tsis muaj no ces yog cov luv no na, pob taub no na. E, e, lub no ces lub luv, e. Lub no u na, tab sis mas u, tab sis lub luv thiab xwb. U, lub no lub u ntev, u, lub no e, e, lub no e na. Lub e ntxeev liaj no e. Cov no na, nyob ua tias lawv ua tias npam IPA. E, tiam sis e ntev no na. E, o, e, a, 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 ib lwm, i, e, u, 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 e, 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 o, e, a, o, a. Ok, ces lub sij hawm no kuv mus qhia peb cov no tshwm nyob rau txwm ntawv tshwm li cas. Ok, go. Ok, zoo li nej pom puag ta kuv twb sau rau tim saum daim npas na yom, ces hauv no na. Ok, kuv sau rau ntawm no, nej pom tau tias lub i, i ntev no yom, i ntev no na, i ntev na, ces i ntev ces hauv tus txwm ntawv peb sau li no, ob lub e, ob lub e, lossis ob lub i na, lus Amelikas e tsis dau e na, dau i na, ob lub i ces lawv yuav phiên âm ua i dài. Ok, i dài, i dài. Ntawm no yog tus sh. Ces peb pom tau tias no lawv yuav nyeem tias sheep, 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 tus yaj na. Sheep no ces yog tus yaj. Ces thaum peb pom tau tias, oh yes, i, xo ib si, i xo ib si, sheep, sheep, i xo ib si, sheep. Yog li ntawd xwb yom. Ho lub i no ces i ngắn xwb na, i ngắn xwb, ces kuj dau li zoo li ntawd, ship, ship. Lub p no yeej nyeem thiab na, ship, tab sis mas nyeem me xwb na, huab cua xwb na, ship. Ship yog lub nkoj na, lub nkoj uas caij hauv hiav txwv na. Txuas ntxiv, lub no na, ob lub o na, ob lub o li no ces lawv phiên âm lub u na, lub u no lub u luv na, lub u luv, ces ntawm no g, ces yeej yog g, u, good, u, g, u, gu, good, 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 zoo heev, good, good, not good, bad, bad, good, zoo li ntawd xwb, good, zoo, zoo heev no na, kuj zoo tib yam li ntawd. Ob lub o li no ces lawv pheej, lawv yeej txhais los lub u zoo li no na, ces yuav paub yuav li cas thiaj paub nyeem zoo li no na yom. Yuav li cas thiaj paub nyeem zoo li no ces yuav tsum nyeem thiab yeej muaj cov qhia nej nyeem na, tab sis mas muaj cov phần mềm na, peb hu tias cov apps lossis application, application na, yuav qhia nej nyeem ces ob lub u, ces ob lub o theem u, ces tus xo dài na, lub xo hawv no ces xo dài, ces no shoot, shoot, shoot no ces txhais rau tua phom no, da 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 da, yog shoot. Oh, tsis yog, shoot. Oh yes, shoot. Ok, tiếp theo ces txog ntawd tias bad. Lub e no yeej yog e xwb, e b e b, bad, bad, bad. Lub chaw pw, lub txaj pw. Ok, teacher. E a ces lawv yuav phiên âm thành i dài zoo li no. Ces tus no ces t ces yeej t, chair, lub chair no na, lub chair ces e chair, lub e ne yom, nej pom lub e na, e ces i t i t no, nhưng mà tab sis hauv lus Amelikas ces lawv tsis hu t na, lawv hu ch, ch, ch na. Teacher no, lub t thiab tus x no na, ntev ntev no na, ces yog tus chair. Kuv mam li qhia nej nyob rau tim daim npam kuv twb sau tseg na yom, ces yeej muaj ob peb phab li ntawd ces tus no kuv tsis tau qhia txog nej xwb na, qhia txog nej ces nej yuav nkag siab tias tus no yuav nyeem li cas nyeem. Ok, tus t thiab tus x ntev ntev no na, ces nyeem hu chair, chair. Teacher. Cher, e na yom. Teacher, xwb fwb qhia ntawv na yom, nai khu na yom. Teacher, hello teacher, good morning teacher. Good morning teacher, good evening teacher. Zoo li ntawd. Bird, lub ia thiab lub a ntev li no. Lub i thiab tus r ces lawv phiaj âm thanh e dài. Bird, e b e bird, e b e bird, e b e bird, bird. Tus noog na, tus noog, ok, tus noog, bird. Ho bird, qhov rooj na yom, qhov rooj ces o, lub o thiab tus r ces lub o dài. Lub o, sorry, lub o dài li no. O dài li no ces yeej nyeem tias o, d o, door, door, door. Lub qhov rooj qheb na, lub qhov rooj peb qheb peb mus los mus los tsev na. Open the door and come in and go out, just like that. Zoo li ntawd na yom. Tsis tas li ntawd los kuj muaj. Ces no, o, door, o, o. Cov qab nyeem lub saum no kom yog yog na, nyeem lub saum no kom yog yog na. Yog tias yuav ua li cas thiaj paub tias yuav nyeem cov no nyeem li cas na yom. Ces peb yeej muaj cov application qhia nej tias, ok, cov no yuav nyeem li cas nyeem na yom. Ces kuv mam qhia nej tias nyeem li cas nyeem na yom. Saib no na. Ces zoo li no na. Peb muaj cov từ điển, ví dụ tias Cambridge Dictionary, lawv yuav qhia nej tias yuav txhais li cas txhais thiab tus ntawd yuav txhais li cas na. Yuav ua li cas yus thiaj paub txhais tau li ntawd. Ví dụ, pas tas kuv tias tus noog no yom, bird, kuv sau no yom, nej saib na, bird, ok, tus noog no puas yog? Ok, nej pom tus noog no yom, nej pom bird, lawv phiên âm na yom, saum no yog lub txwm ntawd lawv sau hauv ntawd, tab sis qhov ntawm no yog qhov lawv qhia nej nyeem tias yuav nyeem li cas. Nyeem na. Bird. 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 Bird na. Nej pom lub e me me no ne yom, lub xus npa na yom, lub xus peb no yom, tab sis mas muaj ob lub chấm thiab ces yog lub e no na, hauv lus Meskas lawv nyeem ua e no na. E, b, bird, bird. Na UK no ces txhais tau tias lus Meskas tiam sis yog cov neeg uas nyob tim Fab Kis hais. Cov Meskas nyob Fab Kis hais kuj zoo yam peb Hmoob kuj muaj lus Hmoob Dawb, Hmoob Dub, Hmoob Lees, ok, Hmoob Ntsuab na, ces lawv kuj muaj lus zoo li ntawd thiab. Lwm ib lub teb chaws lawv yeej hais ib tus suab txawv zog na. US txhais tau tias United States, ces txhais tau tias lus Meskas na, lub no Meskas, Meskas lub suab. Bird. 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 Yeej qhia twb yam nyeem li ntawd. Ntawm no ces qhia lub ntsiab na, lub ntsiab, lub tus ntawd no lub ntsiab tias hais li cas. A creatures with feathers and wings, usually able to fly. Fly nws ces txhais tau tias npai no ne yom, ya no ne, fly, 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 ok. Tus noog no ya tau, ok. Ces no yog ib lub, tab sis yog tias nej tsis muaj computer li no na yom, nej muaj phone, nej muaj mobile phones, iPhone tej xwb ces kuv mam li ua dua ib zaj video pov pov taub qhia nej hais tias yuav siv li cas siv es thiaj muaj lub application no los pab rau nej, nej thiaj paub nyeem, nej thiaj paub tias o, es lub no, tus no yuav txhais li cas txhais, yog thaum uas txhais los cov zoo hauv li hauv no na, cov uas zoo nkaus li hauv no na, yuav txhais li cas txhais no yom, ok. Txuas ntxiv na, rov qab saib ntxiv ntawm no na. Ok, yuav tas na. Ví dụ, txhais tau ntawm no nej pom cat, e, tus no, tus no peb dau e, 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 zoo nkaus lub e xwb tab sis mas tsis yog e thiab, e, cat, cat. Lub a no dau cat, tus k ces yeej dau k xwb, cat. Ces tus t nyob tom qab ces yeej dau ts, ts no na, tsis dau suab na tab sis mas yeej ts no na. Cat, zoo li tus pa tawm xwb na. Cup, no lub u na, yeej dau cup. Ok, cup. Cup. Dab tsi no yom? Ces nej pom tau tias cup, cup, lub no lub cup, lub li haus dej no yom, lub cup, ces lub no xwb, cup, zoo nkaus li no, cup, thiab zoo nkaus li no, cup. Ces kuv kuj muaj zib ntab thiab, honey. Zoo nkaus peb Hmoob ces peb yeej paub tias honey yog dab tsi no yom, honey. Cov no zib ntab na. Ces honey no yog dab tsi? Honey no ces qab cuag zib ntab no peb thiaj tias, o, me honey no ces yog zib ntab xwb, Meskas zib ntab xwb a. Honey, kuv tso honey rau hauv lub cup no. Ces txuas ntxiv no peb muaj tus hais tias car, lub a no na, nej pom lub a zais no na, lub a ntev no na. Ok, car, lub tus k no yeej dau ka, ka, car, car, tus k no ces lawv muab txhais los ua tus ka no. Thaum nyeem xwb na, thaum sau nej sau ib yam saum no na. Car, lub tsheb loj, ok, lub tsheb loj, lub tsheb thauj neeg na. On, tus a na, a me me no puas yog? On, ces yeej yog a me me. On, a, a, on, on. Ces on no ces txhais tau tias nyob saum no ne. Piv xam tias kuv tias cup, the cup is on the book, the notebook, the cup, lub li no yom, lub tais no, lub li no, is on tias nyob saum no, the book, nyob saum daim ntawv na. The cup is on the table. The cup is on the table. Lub li no nyob saum lub rooj, ok. Lossis lub li nyob saum lub computer. Is on the computer. Ok, zoo li ntawd na. Lossis thaum nej tsis paub nej có thể saib hauv tias. Ok, ces yuav li cas thiaj paub tias car, car li cas? Tsa hauv qab no. Ok, car, oh yes, pom lub tsheb kiag. Car no, lawv qhia nej nyeem na. Car, hauv no ib qhia na. Car, ok, car, car, car. One car, two car, three cars. Ib lub, ob lub, peb lub tsheb. Zoo li ntawd xwb. Ces kuv xav tias tej zaum yuav ntev heev, yog tias qhia tag nrho na yom, ces kuv yuav nres qhov ntawm no, nres qhov ntawm no es nyob rau kab ntawm no, sab no, ok, sab diphthongs thiab cov consonants no kuv yuav qhia nej tom qab. Peb puas tau kuv tias lub ch, ch no no yom, piv xam kuv lub npe hu Tshaj no na, ces Tshaj, a ntshaw tsha sib tshaj, ntsw, i ntsw ntsi sib, yub ntsib, zoo li ntawd, Tshaj. Ok, thiab ces hnub no nej nyeem tas qhov no na, lwm hnub tom qab kuv yuav qhia txog sab ntawm no, ok, kom hnub tom qab thiab yuav qhia txog sab hauv qab no, cov consonants, cov vowels, cov, ok, ok, sib ntsib dua na, sib ntsib dua na, ua tsaug na.